Yr adnod fi wedi dewis yw 1 Ioan 3, adnod 18. Blant annwyl, peidiwch dim ond siarad am gariad, gwnewch rhywbeth i ddangos eich cariad. Mae'r adnod hyn yn dangos i ni beth yw pwrpas cariad. Mae cariad ddim yn beth just theori yn pennau ni, mae fe'n beth ymarferol. Pan ni'n gweld pobl mewn angen i ni fod i weithredu, achos bod ni wedi cael cariad, ni wedi cael yn caru gan Dduw. A mae Ioan yn sgrennu hwn, a mae wedi cael ei garu gan Dduw gymaint. Nes bod e'n goffa gweithredu, mae e'n goffa dangos y cariad i ni bobl eraill. Felly pan mae pobl yn sôn am gariad, dyw ddim jyst yn deimlad emosiynol sydd ddim yn arwen i'n man. Mae fe'n beth sy'n helpu bobl eraill. Mae fe'n beth sy'n yn y pen draw yn gallu yn hachub ni, achos cariad oedd wedi'n hachub ni. Os bydde Duw ddim wedi gweithredu ar gariad, byddwn ni ddim yn gallu mynd i'r nefoedd.